Би энэ городто ерээд, ехэ төөрөөд юм. Что вам нужно? Городто ерээд би төөрөөд юм. Что вы хотите сказать? Тоо ошохо гээд лэ. Энэ городнай ондоо гоё болошоо юм байна, орой би урдань ябадаг байгааб. Орой. Извините, отец, я не понимаю, что вы говорите. Извините. Ну, энэш гайхалтай һонин болоо. Яа. Алло. Би төөрөөд ябанаб, деревняһаа ерээд. Тиигээд хайшаа ошохом гээшэб, ойлгожо ядажа байнаб. Дед, извини, я вообще, честно говоря, по-бурятски не понимаю. Сайн байна. Сайн байна. А, юун болооб даа? Төөришэбэ даа. Деревняһаа ерээд, энэ төөрөөд ябажа юм. А, хаана ошохо байнабта? 102-й. 102-й квартал. Ага. А, мүнөө намтай ошоё, би таниие болгоод ябуулнаб. На, на, хорошо. А, гэрээ һайн мэдэхэ бэзэт, хаана байна? Мэдэхэ, мэдэхэ. А, 102-й квартал ошоо гү, тэндэ олохо. Ага. Ошо. Тэндэ. Мүнөө ошоё даа, танда болгоод байна. Утаһантнай хонходоно гү? Хонходоно. А. Манай дууш гаратаагүй, баринагүй. Хаана, аймагһаа ерээд ябана гү? Аха. А. Хүбүүд, басагантнай, хүбүүндээ, басагандаа ошохо гү? Аха, басагандаа ошохо гээд лэ. А, мүнөө иигээд гарашая. Тэгвэл бараг. Яа. Ой, яа.